se llama Scanner Shooter. Está al revés porque la cámara pues pero pone Shooter o Shooter. Y como veis por un lado es rojo y por otro es verde, creo que es de sandía. Ahora bien. Bueno, vamos a sacarlo. ¿Veis? En verde y a ver si veis el azúcar, eso de ahí. Vale. A ver si enfoca. Bueno, no. Vale. Lo voy a traer. El azúcar está acidito. Sabe a sandía. Muy bueno. Como ¿verdad? Era un dulce como a... Mira, es que queda ahí todo el sabor en la boca. Está muy bueno, la verdad. Bueno, no lo he dicho, pero es de la marca Fini. Vale, y esta es su web. www.cineworks.es. O sea, lo que hace. Oye, que ya me gustó. Ya. Al final está un poco mal, pero bueno. Y esto es agua. No grites. Bueno, vamos a probar un cacharro de un juego. Es esto que es un juego de compas, ¿vale? Igual que este, pero este no tengo. Entonces, ya que adentro llevamos caramelo. No sé si se llaman las compas. No sale. Está igual. Pero aparte de que haga la compa, viene esto. Esto de aquí. Y pues
está muy bueno, la verdad. Es que es como... Joder, tengo que explicarlo. Es como... sandía. Un caramelo de sandía. Un momento. Es como un caramelo de sandía. Pero... Le da un regusto como al final, sería un regusto asqueroso. Pero... Si veis la pala, no es una vida. Hay mucho ácido, la verdad. Suscribiros al canal. Un beso. Y si queréis que os hagan más unboxing de comidas, dale a like. Mucha masa.